Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн общество йышӑну пӳлӗмӗнче час-часах тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Кунта ҫынсене май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Анастасия Смирнова ҫу уйӑхӗнче Михаил Игнатьевран пулӑшу ыйтнӑ. Сывлӑх енчен хавшак ывӑлне ача садне вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Смирновсен ҫемйи тӗрӗс-тӗкел пурӑнать. Анчах вӗсен пӗчӗк ывӑл Владик ҫуралсан кӗтмен ҫӗртен лару-тӑру кӑсӑкланнӑ. Пӗчӗк ача сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшак, хусканупа тӗрев аппарачӗ япӑх ӗҫлет. Вӑхӑт иртнӗҫем ачана садике ярасси пирки ыйту ҫуралнӑ. Анастасия Смирнова Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне тухнӑ. Кӗске вӑхӑтра Михаил Игнатьев ача амӑшне пулӑшма май тупнӑ. Паянхи куна 3 ҫулхи Владик ятарлӑ «Надежда» пуҫламӑш коррекци шкулне ҫӳрет. Михаил Васильевич яланах ҫынсене пулӑшма тӑрӑшать. Ку хутӗнче те вӑл пирӗн Владикӑн амӑшне пулӑшнӑ. Ноябрӗн уйӑхӗнчен пуҫласа 2014 ҫултанпа Владик пирӗн учрежденине ҫӳрет. Учрежденире Владика тӗрлӗ специалистсем пулӑшаҫҫӗ. Унпа учитель-дефектолог ӗҫлет, воспитательсем ӗҫлеҫҫӗ, учитель-логопед ӗҫлет. Владик ҫак садике килнӗренпе нумай аталанчӗ. Мӗн каланине ӑнланакан пулчӗ. Владикӑн ашшӗпе амӑшӗ хӑйсене пулӑшнӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем Чӑваш Ен ертӳҫине ача шӑпине ҫӑмӑллатма пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем хӑйсене хумхантаракан ыйтусемпе тепӗр тӗлпулӑва ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ленинград урамӗн 36-мӗш ҫуртне пыма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев.